Balik lagi bersama gue, Reski di KSK Channel. Dan kali ini gue mau unboxing barang keycaps keyboard mechanical. Ini sih sebenarnya buat gaya-gayaan aja, buat estetika di setup kalian. Siapa tahu kalian pengen merubah keyboard standar kalian menjadi seperti keyboard gue. Langsung saja ke videonya. Ini dia keycaps dari Press Play. Ini keycaps untuk keyboard mechanical standar ya, standar mechanical. Mau switchnya biru, coklat, merah atau semuanya lah, yang penting mechanical. Ini contohnya kayak gini. Ini tuh dia. Oke, tanpa berbasa-basi lagi, ayo kita ke proses pemasangannya. Oke, kayak gini penampakan dari keyboard gue tanpa keycaps. Dan ini buluk banget ya, udah lama banget kagak gue bongkar. Ini keycaps lamanya, ini keycaps barunya. Oke, kita sekarang bersih-bersih aja dulu kali ya, baru nanti masang lagi. Oke, sekarang udah dibersihin, walaupun gak bersih-bersih banget sih. Langsung aja yuk kita ke proses pemasangannya. Let's go. Spasinya nih. Udah selesai kita pemasangannya, dan ini hasilnya. Gue ngingetin buat kalian juga yang buat beli keycaps, dilihat juga kecocokannya. Jadi gue tadi tuh nggak cocok di enter sama tombol ini. Mana ya tombol ininya? Gue lupa tuh. Nah nih, jadi seharusnya ini di sini dan ini di sini. Jadi akhirnya gue pakai yang enter lama. Nah kayak gini jadi bentuknya seharusnya formatnya. Dan ini di sini, ini seharusnya di sini, tapi gue nggak ada. Nah
karena ini kelebihan. Ini juga caps locknya ada 3 pilihan, ada 1, 2, 3, dan yang paling cocok yang ini. Kita pakai RGB nya ya, ini RGB nya tuh, RGB nya nggak tembus banget, jadi kayak berbayang-bayang doang, tapi lumayan bagus. Oke tuh, nah ini sebenarnya lebih bagus malahan kalau nggak pakai RGB, jadi nggak aneh. Ini aneh sih jatuhnya. Kalau dari kamera sih biasa aja, cuman kalau dari langsung aneh gitu. Nah ini tembus karena dia memang pakai yang ori gitu, tapi lumayan, nggak terlalu mengecewakan. Dan mungkin kalau gue ganti keyboard lagi bakalan bisa ini cocok, tapi untuk apa, mendingan udah lanjut aja, nggak apa-apa pakai keyboard ini aja selagi masih bisa dipakai. Mungkin segitu aja dari gue, unboxing dan pemasangan singkat keycaps dari Press Play ini. Kalau kalian mau beli langsung aja di Tokopedia atau Shopee, silahkan. Jangan lupa di like, share, comment, and subscribe kalau belum. And see you in the next video. Bye bye.